conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 12:29 a.m. Eastern Daylight Time, Thursday, July 26, 2012. A severe thunderstorm watch is issued for Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, and Caledon. A severe thunderstorm watch is continued for City of Hamilton. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 12h29, heure avancée de l'Est, le jeudi 26 juillet 2012. Une veille d'orage violent est émise pour Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton et Caledon. Une veille d'orage violent est maintenue pour la ville de Hamilton. The Environment Canada forecast issued at 9:21 p.m. Wednesday, July